Täna toimub meil järjekordne kliendiürituste sari. See toimub meil 1 kord aastas ja eesmärk on meil rääkida erinevatest võimalikest eksport-import partnerriikidest, kuhu Eesti ettevõtted võiksid kaupa viia või kust tuua. Kui eelmisel aastal me mäletatavasti rääkisime Hiinast ja sellega seonduvast ja see üritus oli väga põnev ja saime väga positiivset tagasisidet, otsustasime täpselt sama formaati korrata, aga Suurbritanniaga. Miks Suurbritanniaga? Iseenesest mõistetav küsimus on, mis saab järgmise aasta Brexitiga. Uus info on alati kasulik. Ma arvan, et kuna siin lähiajal on ka just Suurbritanniaga seoses nagu tulemas saadetisi ja koostööd, siis ma ikka ootan, et see on tulevikus abiks. Üks mu ettevõtetest tegeleb puhtalt ekspordiga ja lihtsalt professionaalne huvi. Ja teine ettevõte, tegemist tootmisettevõttega, mis siis plaanib hakata oma tooteid eksportima, et kindlasti Suurbritannia on üks selline huvitav sihtturg, kuhu pürgida ja ma loodan, et see info mõttes on abiks. Tulin sõbra soovitusel siia ja meie ettevõte tegutseb siis tootmisega ja praegu tegutseme Eesti turul, aga oleks huvi minna ka väljapoole, et loodame siit saada häid kontakte või nõuandeid, millega nagu seda asja edasi arendada. Otsused on kindlasti seotud Brexitiga, et sellest rohkem informatsiooni saada, mis võimalused ja sellega avanevad ja mis uksed kinni lähevad ja logistika pool ka üldse, kuna me tegeleme siis energiatõhusate elementmajadega, et saada võib-olla ka nende siis Briti turust ülevaade nende jaoks. Ütleme siin Londoni ümber siin kuskil 150 kilomeetri raadiuses siin elab kuskil 30 miljonit neist. No eksportija esmalt peaks jälgima seda, et kui ta täna juba Suurbritannias ekspordib ja on olemas need kaubanduslepped ja kokkulepped, on olemas edasimüüjad ja või maaletoojad, vahendajad seal. Arvestades seda, kui keeruline on Briti turg, kui raske sinna on sisse pääseda, sisse saada, siis esimene soovitus on kindlasti see, et tuleks jätkata olemasolevate kontaktidega tööd. Briti turg ei kao mitte kuskile. See, et nad juriidiliselt ühel hetkel on Euroopa Liidust väljaspool, ei tähenda seda, et kaubavahetus ja äri otsa lõpeks. Nii et esimene soovitus on see, et need lepingud ja need diilid, mis olemas on, neid tuleb igal juhul hoida ja neid kontakte väärtustada. Kes täna otsib Suurbritanniast uusi kontakte, ega soovitus ongi see, et ega mitte midagi täna muutunud veel ei ole. Ega kõik läheb vanaviisi edasi ja mingisugust sellist seina ette pandud ei ole. Suurbritanniasse saab täna turule saab müüa, nemad ostavad ja kaubandusvahetus toimub. Eestist eksportijale muutub see, et Inglismaal tekib toll ja Inglismaal kui kliendil importijal rakenduvad tollimaksud. Ehk siis Inglismaa kliendile muutub kaup kallimaks. Et toote hind ei ole ainult hind pluss transport, vaid rakenduvad ka importmaksud Inglismaal. Eesti ettevõtte ostes kaupa Inglismaalt peab arvestama Eestis importdeklaratsiooni vormistamisega, millega kaasnevad ka tollimaksu ja käibemaksu tasumine. Täna räägiti meil teemadel siis, kuidas teha Suurbritannias äri, millised on eripärad, sest et tegemist on küll Euroopa Liidu riigiga, kuid sealsed eripärad juba kas või telefoninumbri saamisel, kui meie oleme täna harjunud kasutama mobiiltelefone, siis seal lauatelefone on väga suur erinevus, mida võiks ka Eestist siis eksportivad ettevõtted Suurbritanniasse teada.
esineja tõi väga palju värvikaid näiteid ja oskas vastata kõikidele küsimustele väga konkreetselt ja selgitavalt. Ta andis ka oma kontakti ja kõikidel huvilistel palus endale kirjutada, et anda nõu ja kui on küsimusi ka petuskeemide kohta, siis alati oskab aidata või võtab ise kontakti.